Hingað komið Sigurbjörg Sigurgeirsdóttir, selvertu. Við ætlum að skoða þá hluta skýrslunar sem fjallum stjórnsýsluna. Þetta er mjög mikilvægir kaflar. Hvað gagnrýni á stjórnsýsluna og hugsanlega getur þeir nú nýst í það að byggja upp betri og nýði stjórnsýslu. Og það kannski sem við nefna fyrst er ábyrðin og ábyrð ráðherrana. Já, ég hérna, hef verið að skoða þessi eftir úrskýrslunni sem fjallar ábyrð og ég verið að skoða þetta svolítið í ljósi svona hugtaksins moral hazard sem þýðist þitt sem kristnivandi, stundum kallað siðavandi líka. En þar spurningin þessi sko, sem ég alltaf fyrir mig, ef það gerist að ráðherra kemst hjá því að axla ábyrð á aðgerðaleysi eða vanrækslu, samkvæmt lögum um ráðherra ábyrð, Já. Með því eingöngu að segja að hann hafi keppt upplýsingar. Já. Hann hafi haft nægilegar upplýsingar á máli og þar að lendi hafi hann ekki brugðist við eða tekið af málum. Ég tel að þetta geti skapað svona kvata til þess að það sé kannski bara best fyrir ráðherra að vita sem minnst. Já. En þegar við lesum þetta hérna, þá sjáum við að það er mjög mikið í kerfinu í skipulaginu sem gerir ráðherra kleift að nýta þann kvata eða fara þá leið, eða komast hjá því að fá upplýsingar. Og þegar við skoðum það, þá er það þessi ráðherra stjórnsýsla hjá okkur. Að ráðherra ber einn ábyrðar stjórnunatörnum í sínu ráðuneyti. Aha, já. Og það er ekki að sjá í lögum um ráðherra ábyrgð að það sé frumkvæðisskylda að honum beri að upplýsa ríkisstjórnum stöðum mála í sínum málaflokki á tilteknum reglulegum millibili. Nú það er annað, það er hugmyndafræðin á stefnan. Og hér á undanförnum árum, upp til 20 ár, þá höfum við haft í stefnu, laissez-faire-stefnuna sem er afskiptaleysi stefnan. Já. Og hún byggir eða boðar viðbragða pólitík þar að segja, það er eingöngu brugðist við og þá alveg lengstu lög, lítið um inngrip, ekki gripið inn í neinmál, nema á síðustu stundu þá og þá samkvæmt lánar upplýsingum og tillögum sem það er að því lúta. En það er ekki frumkvæðispólitík. Nei, nei. Nú það er annað sem fylgir þessari stefnu um hérna, aðgerðaleysi stefnunni, það er lítið regluverk. Já. Og þetta hét hérna hjá okkur einfaldara Ísland og heitir enn. Já, já. Það burt með allt regluverk og einfaldaði allt saman. Já. Og þetta þekkjum við líka þá í framkvæmdinni sem sko mjög þröng lagahyggja. Já. Og þannig þegar lögin eru túlkuð þá einblina minn menn mjög þröngt svona á lagabókstafin. Og ég vil missa sjónar af tilganginum. Já. Fyrir lagasetningun í upphafi og þar að leiðandi til heildarmyndinni og við þekkjum þetta, það er komið fram núna, það voru fáar reglur, það voru túlkaða þröngt og það var farið í kringum þær eða jafnvel það er ekki virtar, þetta kemur vel fram. Já. Og það er annað þá líka sem kemur mjög skýrt fram við lestur skýrsluna, það er það að við stjórnum nefnaðarsmála í landinu, þá var greinilega farið mjög stíft eftir þessar aðgerðaleysis stefnu. Og það virtist meðalans verið gert með því að hafa markvist dregið úr formlegri upplýsingargjöf. Já, já. Og hérna stöðuna í þjóðabúinu og það gekk svo langt, eins og kemur fram hérna sem ég hvet fólk eindregið til að lesa sjötta bindið. Já. Það kemur fram að embættismenn, þeir fylgdu þessar stefnu líka, meðalans með því, að þið vildi ekki stilla ráðherrum og ríkisstjórn upp við vegg með óþægilegar upplýsingar. Það kemur fram í skýrslunni þar sem verið að fjalla ráðuneytisstjóra fjármálaráðuneytisins og ráðuneytisstjóra forsætisráðuneytisins. Og þá er bara betra að gera ekki neitt. Já, og þannig að það átti bara ekki að taka neinar ákvarðanir fyrir en bara það var ekki komið sjá því. Já. Og það átti ekki svona undirbúið að plana hvernig menn ætlaði að mæta ykkur tiltekinum kringustæðum þeir drógu sér út úr æfingu til dæmi sem þarna var sameilið með nágrannalöndum. Já, æfingum fallbanku. Akkurat. Nú, þarna er annað í þessu að kemur fram til dæmis með þessa takmörkuðu sko vissu hver hafi upplýsingar. Það er það að fundir með Seðlabankanum voru lokaðir og aðeins á með örfáum ráðherrum, 2-3. Og við vissum til dæmis að það er alveg löngu búið að leggja niður þjóðarsofnun. Þannig við höfðum enga óháða stofnun hann úti sem var að gefa reglulega út upplýsingar stöðu þjóðarbúsins. Þannig að almenningur gat ekki veitt aðhald. Hann gat ekki spurt ákvarða spurninga, hann var alvorin ringlað. Við vorum alvorin ringluð hérna. Það var sama hvað kom upp, það var alltaf verið að segja að þetta væri miskilningur, þetta væri ekki á rökum reist og svo framvegis.
Nú við vissum líka að hér varandi háskólasamfélagi hér heima og erlenda aðila. Það var gert lítið úr upplýsingu sem komu þaðan. Og það sem líka kemur mjög skýrt hérna fram í skýrslunni, það var það að upplýsingar sem studdu aðgerðaleysi. Það voru teknar fram yfir. Upplýsingar sem hvöttu til aðgerða. Já, já. Og með þessu raunveru þá raunveru búið að búa til mjög ógegnsætt kerfi. Nánast vísvitandi til þess að það hluti af framkvæmd aðgerðaleysi stefnu að ekki að vera með of áleitnar upplýsingar til þess að raunveru þurfi ekki að bregðast við. En við þetta þá skapast vandi sem í fræðanum er kallað upplýsinga og umboðsvandi. Það þýðir það við vitum ekki hérna sem kjósendur og almenningur í landinu. Við veltum fyrir okkur hvað vissu ráðherrarnir? Hvenær vissu þeir ástandið? Og hvernig voru látnir vita af því? Við vitum ekki hvað þeir vissu. Nei. Núna höfum við Alþingi sem á að veita framkvæmdarvaldinu eftir sérst aðhald með eftirliti. En við vitum jú að Alþingi er með meiri hluta. Já. Og meiri hluti bara styður sína ríkisstjórn. Jú. Og við vitum núna að undanförnu skýrslunni að það var svona frekar bitlaust eftirlit sem kom þarna úr frá Alþinginu og að ég tala mikið almenningur hafði bóstarlega ekkert í höndunum til þess að veita valdhöfum eða kjörnum fulltrúum sem þarna voru þeirra umboði aðhald, það er þetta sem kallaði ensku public accountability. Þannig að þarna vorum við í afar vandamálum og þá spyrir maður sig, úr því að kerfið er svona, var kannski hægt að draga úr þessum vanda með stjórnarháttum. Já. Hvernig stjórnun var fyrir komið inn í framkvæmdar valdinu eða inn í stjórnarháðinu. Þá komum við eftir að þessu að við höfum ráðherra stjórnsýsluna og ríkisstjórnun okkar, hún starfar ekki samkvæmt fyrirkomulagi sem kallast fjölskipa stjórnvald. Sem þýðir það allir ráðherrar í ríkisstjórn bera ábyrgð á málefnum ríkisstjórnarinnar, stefnu og framkvæmd. Nei. Við erum ekki með slíkt fyrirkomulag. Það hver sem ber ábyrgð á sínu. Það hver og einn sem ber ábyrgð á sínu og hann hefur ekki þá frumkvæðisskyldu að upplýsa aðra ráðherra. Og aðrir ráðherrar að telja sig alla hérna hafa bara alveg nóg að gera með sitt ráðuneyti og eru yfirleitt ekkert að spyrja aðra ráðherra um þeirra málefni. Hins vegar þá gerist annað þannig þessu. Jú, það er settur á fót samráðshópur stjórnvalda fjármálastöðuleika og viðbúnað. Tilnefndir fulltrúar af forsætisráðherra, fjármálaráðherra og viðskiptaráðherra og Seðlabanka og fjármálaeftirlits. Þessi hópur, hann endurspeglar sama vandamálið og var í stjórnarráðinu. Það var engin einn sem bar ábyrgð á því að taka sama þær upplýsingar sem þó hópurinn var að vinna með. Hann hafði ekkit annað umboð en bara verið með samráð og upplýsingar og skoðanaskipti. En það var engin sem bar ábyrgð á því að tryggja það að þær upplýsingar sem hann hafði kæmulst til ráðherrana og helst samtímis og í sambærilegu formi. Þannig að það virka ekki. Þetta sést mjög vel og ég hvet fólk til að lesa kafla 1904 hérna. 1904, já. Já, endið það. Síðan er það spurning, hérna, hvað, þá getur kannski bara góðu stjórnendur bergað málum. Já. En þá erum við náttúrulega komið hérna með athyglina á einstaklingana. Já. Og hvaða einstaklingar eru þarna í forsvari og hvaða eiginleikum eru þeir búnir sem stjórnendur. Já, fyrst að kerfið er ekki virka, þá hefðu hæfir góðir stjórnendur húsan að geta bjargað ykkur. Já, nákvæmlega. Það hefðu góðir stjórnendur geta svona dregið úr göllum kerfisins. Þegar við erum að horfa á þetta og horfum á forsætisráðherrann Geir H. Haarde, þá verður að segjast eins og er að ef við erum að svona setja mælistikur stjórnenda, góðra stjórnenda á hann, þá svona fellur hann á flestum prófum þar sem stjórnandi. Já. Það er eitt. En annað er það að það er alveg skelfilegt fyrirkomulag sem er þarna í þessu, við þessa ríkisstjórn og með Seðlabankastjóran inni. Það er fyrirkomulag sem skoðið stjórnuna líkan sem myndi ekki ganga í nokkur einasta fyrirtæki eða stofnun að fyrirverandi yfirmaður sé áfram inn í mjög áhrifamikilli stöðu inn í fyrirtækinu. Yfirleitt gengur þetta ekki nema í algjörum undantekningatilfellum og það byggist þá bara á persónunum sjálfum. Já. Það sem þetta síðan kemur í ljós, kemur mjög vel í ljós, hérna í skýrslunum kom vel í ljós í aðdragandanum sem almenningu var fann að sjá og taka eftir og erfitt fyrir almenninga benda á það, það var svona alltaf slegið úr og í með það og það var það að það upphefst alveg geysilegur hlutverkaruglingur á milli þessara tveggja einstaklinga, Geirs og Davíðs. Þarna var í fyrsta lagi Davíð,
gamall og góður kunningi til margra, margra ára. Var hann að tala við gamla vinsinn eða vinsinn þegar hann var að hringja hann sem forsætisráðherra. Var hann að tala við pólitískan samherja sinn, fyrirverandi yfirmann sinn eða var hann að tala við seðlabankastjóra. Og þetta truflar öll þessi samskipti sem þarna fóru á milli. Það kemur svo bersýnilega fram þegar þú verður að skoða skýrslutökur alþingis rannsóknarnefndarinnar. Og það veldur þessum trúnaðabresti milli Sjálfstæðisflokksins og Samstarfsflokksins í ríkisstjórninni. Og við vorum komin hérna í þessari stöðu með afleita kringustæður þar sem kerfið í raun og veru viðhélt og stutti við aðgerðaleysis stefnuna, gat stutt við þá kvata að vita sem minnst og það kemur reynda fram hérna að skýrslu rannsóknarnefndin ber saman hvenar og hvort ráðuneytisstjórar, hver og einn, sögðu eitthvað við sinn ráðherra og það voru afskaplega misjöfn svör. Þannig að svona í framhaldi af þessu ekki hægt annað en sjá að sko, við eigum feikilegt verk fyrir höndum að taka á þessum vanda og breyta stjórnarháttum og það þarf að gera meira en að breyta lögum. Við þurfum líka að skilja hver er tilgangurinn með lagabreytingum og hverju ætla að vera ná fram. Og ég sé það, við þurfum að til dæmis, ég myndi segja að við þurfum að breyta þetta lögunum ráðherra ábyrgð, setja þá inn frumkvæðis skilduna, myndi ég ætla. Þurfum að breyta fyrirkomulagi ríkisstjórna, að við reyna að nálgast einhvern megin í átt að fjölskipuðu stjórnvaldi. Nú og til þess að við almenningur og þú og allir hennar sem eru að horfa, við höfum að geta veitt aðhald og fylgst með þeim sem eru að fara með umboðið okkar, hvort sem þeir sitja á þingið eða ríkisstjórn, þá verðum við að fá upplýsingar sem við getum treyst. Já, sem er ekki frá bara fjármálaeftirlitinu eða greiningu til banka. Já, og Seðlabankinn getur ekki veitt þessar upplýsingar, vegna þess að hann er gerandi jafnaðarstjórn ríkisstjórnarinnar og hann þarf að verja sínar ákvarðanir, stýrivexti og bindiskyldi. Þannig að við þurfum óháða stofnun sem verður svona eins og svona knowledge broker, eða það sem að geta þekkingamiðlun og hún sé yfir allan vafa hafinn. Slík stofnun. Aðeins þannig getum við veitt stjórnvöldum aðhald. Það er annað sem við þurfum að gera, sem þjóðir að virkilega núna leggjast yfir, það er að vanda sig um það hvernig eigum við að standa að vali á einstaklingum. Ekki aðeins einstaklingum inn á þing. Heldur líka á vali á einstaklingum til starfa inn í stjórnsýslunni í aðeins stöður og embætti. Og hvernig getum við gert það? Við það í svona stjórnsýslum, það er bara eitt, við þurfum ekki að vera að leita eða finna pjólið. Við getum fundið allir vandamál sem ég er að nefna, þau eiga sér lausnir sem eru notaðar í öðrum stjórnsýslum. Og margar stjórnsýslur, þar sem komið þegar upp svona vandi, trúnaðar og trúverðugleika vandi, eins og öll svona verksmiðstirkerfin, þau hafa sérstakar ráðninganefndir og nefndir sem hafa með mismunandi hætti beina aðkomu að ráðningu inn í stjórnarráðið, í æðstu embætti og stöður. Og við séum ekki þessum vina, kunningja, klíkur, já, það er bara hæfni sem ræður, opin samkeppni og upplýsingar og það er svona með ýmsum svona, hvað þessi, tilbrigðum koma ráðherra að þessu, en þetta er ekki nefndir sem ráðherra skipar. Það er munurinn. Við þurfum víst að slíta þessu, ég þakka þér fyrir að koma í þáttinn, Sigurbjörg, við heyrum hér á eftir í Sigrúnu Davíðsdóttur sem hefur fjallað hrunið, meir en flestir aðrir.